Tsawra nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law, dai ni 2023 June shata 26 shana shiga ni hpe, ngai shi Christina Ona Tishna tang balun sa wa na re. Ninggawn daju, kani namhpam Pakistan komiti kaw na woi awn let mungkan kani namhpam ninghkap masat ninghtoi lamang hpe, June shata 26 ya jahpawt hkying 9 aten hta, Laiza Muklum Sinpraw Majoi Gawk Nu kaw galaw nga ai lam chye lu ai. Mungkan kani namhpam Pakistan ninghtoi lamang hta Laiza Muklum kata hta shanu nga ai hpung masha kanu kawa ni hku nna mung, namhpam lusha gaw makam masham yawng a hpyen re, namhpam lusha gaw kanu kawa yawng a hpyen re, ma ni a man namhpam jai lang ai lam koi gam ga nga nna, pyeng dau ni hpe hpai let, lashum ga hpe hkalup hpung nawku jawng wang kaw nna, Sinpraw Majoi Gawk Nu du hkra, lashum ga hpe tsun let shawa n-gun madun ai lam galaw ai re. Ndai zawn, kani namhpam ninghkap masat ninghtoi galaw ai a marang e, Pakistan bungli ni hta grau nna awng dang wa na hte Covid byin ngut ai hpang, Muklum kata hta mung shawa pru shang masha grau law wa majaw, Pakistan magam bungli ni hta grau nna n-gun dat galaw sa wa ga, magam dap shagu, nawku hpung, dinghku shagu hte masha hkum shagu gaw, amyu sha ni a hpyen madung rai nga ai kani namhpam hpe ninghkap ai masing hta shada myi man tau hkat ai lam n nga ai sha, yawng myit hkrum ai hte jawm galaw sa wa ga nga nna, mungkan kani namhpam ninghkap masat ninghtoi mungga hpe, Ninggawn daju kani namhpam Pakistan komiti ningbaw, Du Up Jum Lahpai Hingwam tsun ai. Dai ni na masat ninghtoi galaw a marang e, anhte a Pakistan bungli grau n-gun sha wa nna, awng dang masan sa na hpe myit shada ai. Lai wa sai lahkawng ni gaw Covid ana byin nna, kani lusha ai ram ram lawm mat ai. Rai tim, dai hpang gaw, anhte magam gun ni bai aja lawm nga ai hpe mu lu ai. Dik nga ai hpa-awn ni n-gun dat, lit la nna ja jang, hkyak la nna galaw sa wa ga, Laiza Muklum kata, mung shawa ni, shaloi hta grau law jat wa ai, pru shang masha mung law wa ai majaw, Pakistan bungli n shang ai hte shiga bai mawng ai lam ni nga ai. Dai majaw, magam dap shagu, hpa-awn tsang shagu, nawku hpung shagu, hpun dinghku shagu, masha hkum shagu gaw, amyu sha ni a hpyen madung rai nga ai, kani namhpam gasat shamyit ai, magam ni hta yawng myit hkrum, ta byin gun let, n-gun kaba, n-gun kaba hte gasat shamyit kau saga, san seng ai, kasi dai ai, kasi la ma ai Laiza Muklum rai wa lu ga, yawng myit hkrum nna galaw jang teng sha awng dang na re. Shada myi man tau hkat, mayung hkum hpa, dagu jaw hkat rai let galaw jang, galoi n awng dang na re. Dai majaw, tinang hkum hpe mung tinang nan hkang zing lu hkra shakut ga, amyu sha ni yawng madu myit hte madu tai nna gasat sa wa ai rai yang, teng teng kadang dik la lu na re ngu kamhpa nngai. Ninggawn daju kani namhpam Pakistan komiti kaw nna woi awn let namhpam ninghkap masat ninghtoi lamang hpe, lai wa sai 2013 kaw nna woi awn galaw hpang ai rai nna, dai ni hta mungkan kani namhpam ninghkap masat ninghtoi lamang hpe, Laiza Muklum, Sinpraw Majoi Gawk Nu, Ginjaw Balik Dap, Ningawn Gawk Nu, Laisin Pa Jau hte woi jai hpyen yen dabang ni hta mung galaw ai re lam chye lu ai. Hpawng lamang hta Ninggawn daju dinggring komiti salang ni, hpung magam gun ni, magam dap makan dap shagu na magam gun ni, Laiza Muklum mare komiti salang ni, Muklum kata hta shanu nga ai hpung masha kanu kawa ni hte ginjaw amyu shayi hpung ni yawng, marai 600 daram shang lawm ai re lam shi saw labya a mi tang madun da ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 2 dap ba, Sana Ginwang ginjaw kaw June shata 26 ya shani ang ai, mungkan kani namhpam ninghkap masat nhtoi hpawng lamang hpe galaw ai lam nga ai. Hpawng lamang hpe Awng Lawt mare kaw galaw ai lam nga ai rai nna, magam dap de na lit nga salang ni, makam masham hpung woi sara ni, shanglawt amyu shayi hpung ni, tsi rung magam gun ni, jawng sara magam gun ni, jawng ma ni hte mare kanu kawa ni marai 200 jan sa du shang lawm ai hte galaw la lu sai re. Hpawng lamang hta kani namhpam Pakistan ai magam bungli galaw ai hpe awng dang ai hte galaw lu nna, myu sha ni kani namhpam hpe hpyen madung hku masat nna ninghkap gasat ai hta shang lawm lu na matu kyu hpyi la ai sha n-ga, Sana Ginwang ginjaw Hkamja dap, Du Up Nbyen Tu Awng kaw na du sa ai chyawng ma ni, mung shawa dap shawa ni hpe mungkan kani namhpam ninghkap masat nhtoi byin pru wa ai labau hpe tsun dan nna, kani namhpam gaw masha hpe gade daram hkra machyi shangun ai ngu ai hpe tsun sang lang dan htawm, KIO asuya kawn mung kani namhpam hpe ja ja ninghkap ai lam tsun dan ai. Dai hpang Sinna Ginwang Ginjaw Party Komiti amu madu Lat Du Up Chyum Pawm Mung Ra kawn mung, KIO asuya gaw amyu sha ni hpe shamyit shatsai wa shangun ai kani namhpam hpe lai wa sai ten kawn, ya aten du hkra gade daram ninghkap gasat shamyit lai wa ai ngu ai lam hte, kani namhpam ninghkap lam hpe seng ang ai chyip magup mungga jaw la ai lam nga ai re. Mungkan kani namhpam ninghkap masat nhtoi hpe sha law awng ai re hte, KIA masat 2 dap ba masat 45 dap dung Sumbwi Yang ginwang kata hta mung, mungkan kani namhpam ninghkap masat nhtoi lam lamang hpe masat masa galaw ai hku nna, mung shawa dap shawa ni shang lawm let, ginsup lamang ni hte mungga madat hkam la hpawng ni galaw ai lam nga ai hpe, Shi Saw Lang Yaw Ayung tang madun da ai. Ginjaw ginra ginwang ginjaw shagu kaw galaw nga ai mungkan kani namhpam ninghkap masat nhtoi hpe, Sinpraw ginwang ginjaw Mai Ja Yang Muklung kaw mung Jun shata 26 ya shani, 10:00 AM aten, Mai Ja Yang Manau Wang Mungzup Kawknu kaw galaw la lu sai re. Hpawng hta Mai Ja Yang Muklung pat shasan ningbaw salang kaba, Chyau Hpa Gun Wa kaw nna, kani hte namhpam si mawa amyu myu ninghkap pat shasan hte seng nna, mungga shaga ai hta, Muklung kata shanu nga nna, kani namhpam malu masha ni hpe dalu dusha let, hpaga yamga galaw nga ai mungchying mung shawa ni hpe ginjaw kaw nna matsun ai tara amying hte maren gumhpraw dam, htawng dam hte kaga dam, amyu myu hpe galaw nga ai hta, matut nna mung kani dut lu dusha hpaga galaw ai kadai hpe rai tim, ahkyak la sa wa na lam mung tsun ai re. Dai re ai majaw, Mai Ja Yang Muklung gaw namhpam hta hpung yawt nga ai Muklung n byin hkra, dinghku shagu kani namhpam hpe koi gam ga, shara shagu de na du sa wa ai mung mare masha ni hpe katsi kaja madun lu ai Muklung byin hkra, nang ngai yawng hta lit nga ai nga nna, Mai Ja Yang Muklung kani namhpam pat shasan ningbaw salang kaba Ya Na Zan matut tsun ai. Mai Ja Yang Muklung kaw nga nga ai mungchying mung shawa, kaji kaba, amyu hpaw hpan yawng, kani namhpam hte seng na, anhte nan anhte, hpunau shagu, dinghku shagu, nta masum shagu, jawng shagu, hkan lu ai rai yang gaw, shinggan kaw na, kani namhpam, i, ya ma, kani hpraw, kani jang, shang wa na lam ma n nga ai, lu masha nga na lam ma n nga ai, dai majaw gaw, dai ni dai na kaw na gaw, nanhte anhte gaw, Muklung a tsawm hkap lam hpe shing na madun lu na matu gaw, nanhte anhte yawng hta lit nga ai ngu hpe, dai ni ndai gaw, ja ja, tsun shalum dat mayu re. Mungkan kani namhpam ninghkap hpawng hta magam dap shagu de na salang ni, mungchying mung shawa ni, Mai Ja Yang Lahta Tsang jawng magam gun ni hte, jawng ma ni marai 500 jan shang lawm ai hte galaw la lu sai lam, Mai Ja Yang salum tang madun da ai re. Sinpraw ginwang ginjaw Mai Ja Yang Muklung ngu nna amying shingteng lu ai masum ning hpring akyu hpyi bawng hpe Jun shata 26 ya jahpawt 6:30 AM aten hta Mai Ja Yang Muklung up hkang rung kaw galaw la lu sai re. Akyu hpyi bawng na makam masham hpung woi ni hte magam dap makan dap shagu de na magam gun ni, kanu kawa ni hte Muklung up hkang rung magam gun kaji kaba ni shang lawm ai hte galaw la lu sai re. Mai Ja Yang Muklung up hkang rung kaw nna mung, Muklung nnan hpaw wa ai kaw na, ya aten du hkra ginjaw komiti kaw na masing jahkrat ya ai lam yan kata matut n di, lit la woi awn sa wa na masing ni law law nga ai re. Ndai masing ni hpe tatut hkrang shapraw sa wa ai hta mung, Muklung kata shanu nga ai mungchying mung shawa ni yawng ta gindun ai hte, Muklung langai hte bung pre hkra, san seng san pan lam, hkamja lam ni hpe hkan nang hkan sa ai hte, namhpam malu masha hpe koi gam let, Muklung a tsawm htap lam hta yawng shang lawm ga nga nna, Mai Ja Yang Muklung up hkang rung amu madu salang kaba Lahpai Nawbawk Ya Na Zan tsun ai. Muklung nnan hpaw wa ai ten kaw nna, Muklung langai hku na bung pre ai policy kata e ginjaw komiti kaw nna masing jahkrat ya ai lam yan hta e, Muklung komiti kaw nna matut n di lit la woi awn sa wa nga ai. Lai sai ten gaw, i gaiwang rai nga, gaiwang ten hta gaw, nga ai, sa ai kaw na hkawt shai ai, ya dai ni, Muklung na gawm sat ai kaw na gaw, anhte tarawng tara ni hpe, gara hku hkan nang hkan sa na shang lawm nna, bai na hkam ja hpaji lam, mung shawa langai mi a kan bau magam bungli lam, kani nang hpang mat san lam ni, madung gaw anhte san seng san pang ai lam, bung hte bung hte hku na nga sa na matu, galoi mung mung shawa ni shang lawm na matu, anhte tsun shadut nga ai woi galaw taw nga ai. Mai Ja Ya Muklum ngu nna lai wa sai 2020 ning, Jun shata 26 ya shani hpaw masat dat ai hta, dai ni 2023 Jun shata 26 ya shani gaw masum ning re ya aten Mai Ja Ya Muklum gaw rawt jat ai muklum langai rai nga sai hte, hpaji dagasu jawng law law mung hpaw sharin nga lu sai rai nna, Mai Ja Ya Muklum kata hta mung, myu hpan law law shanu shingbi nga ai muklum langai rai nga sai lam, Mai Ja Ya salum tang madun da ai. Mungkan ga ni nam hpam pat shasan ninghkap masat ninghtoi hpe Uru ginwang ginjaw masat 9 dap ba, Padang Lawt Wunli Kawk Nu kaw ninghtoi 2023 ning Jun shata 26 ya jahpawt, hkying 7 AM aten galaw la lu sai lam chye lu ai. Hpa majaw galaw ai ngu ai gaw, mungkan kaw shinggyim masha ni yawng gaw, ga ni nam hpam a majaw dinghku bra ai lam ni, lagut lagu ai lam ni, amyu htum mat na madang, ga ni lusha ai law law nga ai lam, ga ni nam hpam sha anga nga dingsa mungkan mungdan kaw, galu kaba lu na n re lam, masha amyu ni a yu kaji roi rip dang sha ai prat kaw na lawt lu na n re majaw, Wunpawng amyu sha ni a nam hpam ga ni masat ninghtoi hpe 2014 ning, April shata 25 ya shani masat shakrin la lu sai lam. Myen mung asuya gaw 1994 October 12 ya shani kaw nna, ga ni nam hpam pat shasan komiti ngu hpaw shabawn da sai rai tim, mungkan a man hta tsawm daw sha galaw shakrin da nna, anhte Wunpawng amyu sha ni a ntsa amyu shamyit lailen hte pat shasan magam bungli galaw nga ai ni hpe, jahkrit shama ai lam galaw nga ai majaw, pat shasan masing hpe galaw nga ai re lam hte, kaga, tsa malut hte nam hpam malu masha ni hpe mai byin ai daram, koi gam lu hkra jawm shakut sa wa ga nga nna, Uru ginwang ginjaw pat shasan komiti ningtau ningbaw, salang kaba Nhkum Tu Awng, Dip Aw kaw nna shatsam mungga hta tsun ai re. Ginwang ginjaw pat shasan ni, ginwang pat shasan komiti ni hte hpung woi sara ni myit hkrum let masum ning masing hku nna yaw shada let tatut galaw sa wa na pat shasan masing hta, langai Wunpawng myu sha ni yawng ga ni nam hpam lusha jai lang ai lam tsap kawp n nga hkra galaw na, lahkawng Wunpawng amyu sha ni nga ai buga ginra ni hta ga ni nam hpam tsap kawp n nga hkra galaw na, masum Wunpawng amyu sha Wunpawng mungdan kata hta ga ni nam hpam maga galaw ai lam, lusha jai lang ai lam ni hpe ja ja pat shingdang na ngu ai ga baw masum hte matut nna ninghkap jasan sa wa na re lam salang kaba madat tsun ai re. Sum hti san du bai bai, matut nna gade ni bai sa, ndai gaw, mung hte hkra, awng dang hkra, anhte mungdan kaw na hkoi tsai hkra ngu ai masing e, yaw shada lam hpe, nanhte lu wa ni hpe hti dan na re. Langai, Wunpawng amyu sha ni yawng, ga ni nam hpam lusha jai lang ai lam tsep kawp n nga hkra galaw na. Lahkawng, Wunpawng amyu sha ni nga ai buga ginra ni hta, ga ni nam hpam tsep kawp n nga hkra galaw na. Masum, Wunpawng mungdan kata hta, ga ni nam hpam hpaga galaw ai lam, lusha jai lang ai lam hpe, ja ja pat shingdang na. Hpawng lamang hta, dap ba shagu na, shanu shingbi nga ai, magam dap, makan dap shagu na du kaba, salang kaba ni, sara kaba ni, hpung woi sara ni, magam gun ni yawng, 123 tup, sa du shang lawm madat hkam la sai re hte, mungkan ga ni nam hpam ninghkap masat ninghtoi hpe galaw ai, 1987 ning Jun shata 26 ya shani kaw nna, hpang wa ai gaw dai ning 36 ning rai sai re hpe na chye lu ai. Shiga ni hpe ginlan ya ngut sai, Laiza de hpe yu n-gun jaw nga ai, Sora nu wa mungchying sha ni yawng, ngwi pyaw hkam kaja nga mu ga law.